lovely as a tree. Ni Gilbert, dani ni kita nagpipintas. Ken ore ti tendeg ti medisina, anak ko na jay. Doctor is best medicine. Sana Hindi panagkatawang kita kabilegan nga agas. Aglalo deto'y tiyempo ti pandemya. At tiyempo ti COVID. Tiyempo ti krisis. Ito pagsasawa pa ito nga awan ti agbilang at ti agpulo. Puro dano ito yung quotation. Timang pagbileg ti quotation when no ti pagsasawa kapunta na indaniwan. So, saan nga na indaniwan? Saan unay nga mga anong awan ti bari-bari na, awan ti kinabilig na, iso nga masapol nga kasladani iti panangaramat. Nga pwede ko na nga nadagsen ti ulo, ti maipatong na korona. Nag-translate pampanonote magit. Saan ko mga nadagsen? Amit nga nadagsen ta korona yung ada simbolismo na, ada imahen na baklang imahen na may isang dani dito. Kanya di ko nadapay nga every cloud has a silver lining. Dani di kita nga paggugustong nga aramatin pa di kiti agbitbitla. Di kiti agar aramid bitbitla. Ore kinaldaw nga pagsasaw. Silence is golden. Nabalitukan ikinaulimik. So nga deta tibileg ti kunatayon nga no danyo kayo aglalo no deta danyo nga pakisalita kunatayon nga labak ng danyo kayo napinpintas ti metapora hindi simili simili I mean kaslaka lang pampanunot nga paltap wala na tayo napinpintas nga ramating ti metaphor ta DJ metaphor duwa nga balikas when of praise nga adda pagkaarnyanda adda panagpadada ket DJ metaphor na nuan iti imagery nuan iti simbolismo iso nga napateg iti dani Karati ko na ni Dr. Rizal nga DJ ay translate sa Tagalog na ang tao hindi marunong magmahal sa sariling wika ay mas higit pa sa malansang isda. Pintas nga daniw. Ti tao nga di na ayaken ibukod na nga pagsasao. Ket kayarigan na when no nakarkaro pay game DJ nalaes nga ikan. Nagpintas nga din. Nagpintas di kay paparanta. Nagpintas nga daniw. Ito nga napateng ti daniw. Ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa karurunan. Dati Rizalism gina. Yung tao nga di natalyawin kinagtaudan na when nagkapon na saan tukulos nga makadanon hindi papanan na nagpintas nga metaphor. Dagi jay ti kunatayon nga do apay nga napating iti daniw. Dati pagsasaw tayo nga writer. The pen is lighter than the sword. Nabilbilig ti pluma ngem espada. Ano patintasin pa di jay? Nabilbilig ti tubok ti pluma ngem iti tadem espada. Nagpintas. Iya iso nga makita yon tigin na daniw ngati amuyo lang daniw ket ta mabasa yo ti libro tanlay nga di kita mabasa yo ta panawag nga daniw masara ka amin mangigar amin ore ti inaldaw nga ken mabasa nga panawag nasito na nagtalay nga poet nga ni K.M. Barley. Poetry is good for the soul. Agasin dita nga ti daniw ket nagsaya nga para iti puso. Ako na pwede may isang writer ket
Poetry is a good therapy. Paglalo na kitchen puti cases. Nasim ka basa. Ito. Ani, ang basa ka. Ani. Arang ka. Ha? Hindi ko nangaro din may isang writer nga si Daniel. Iso, ti angin yang sen. Gano awan. Awan kay papananin biag mapupag biag na nagsulat-sulat. Ang nagpipintasan ako. Oh, di ti kinapateg ti Daniel. Anati ko nada pa di iti unig ti pagtaingan, ti pagsasaw di dananang teo katatatang teo. Si ina isilaw ti pagtaingan. Daniel di na. Kapay ti isilaw. Iso ti mangbanglos kadigiti kaming ti pandiyan. Ti ama, iti adi, iti tayong, so di magpaklay ti tayong, tapos saan nga marsong, kasi di kay papanan, iti nga pagsasao, nga may basar ito natin yun nga, Daniel, napatig dito, talaga, no apay nga napimpintas, kaya iti simili, kaputa, yung metaphor ngamin, nabakbak ng imahen, when no simbolismo, ken mas authoritative. Tadi dating ngamin simili na sa rin, kasla sinsinan eh. Ken no metaphor tino sa rin, dili. Piksa DJ, kita na. Makan anong adaan ti bari-bari na. Oh, DJ ito nga, DJ kinapatig iti Daniel. Tag sabali kami ti prosa, sabali met ti poetry. Iko na nga ron Ariel nga the highest form of literature. Daniel. Damit ti hamumawatan nga Daniel kaya mapuyo nga kasje ti Daniel. Saan na nga iparang ti ka ipapanan na when nag-mensahe na. At dadyain masapol na basahin anagem ken at sa interpretasyon mo. Mabaling nga sabalit interpretasyon ni writer, sabalit met interpretasyon ni reader, mabaling nga ti kinapudno, sabalit met ti rumor ti kinapudno. Ngem kas JT kabileg iti Daniel. Kanatang kurang pumadyaket nagtudo. Alam mo no dete ko prosakit nagtudon, nagpigsa nga tudo. Kemno ko namin DJ nagluwa lang no nam. Sukuwetis aglalo no DJ nagluwa ti langit ket adda dete ni masayag nga awo ko man ket nagluwa ti langit kasla DJ nakipaglading. Sige, so nga makita yung ti kinabilig ti Dani. Panangaramol mo ti narungsot tao kasla agpagunggan nga turo na ba DJ tinang pabilig deta esa nga dete figurative language nga kinaraman kita dete natin yung personification nga DJ may isa nga banag when in nature kasla tao nagpuntot agpagunggan narasak. DJ ti mangpapintas pa DJ panangiladawan mo iti may isa nga banag. When no DJ aglawlaw mo kasla tao. Amo napatig ti Daniel. Dito iti kaspego na ko natin kasla angin action dito kasamayan nga therapy. Kanang mo yung kading dakkel ti akin ti Daniel iti sosyedad aglalo iti agdama nga panawin. Ado ti nagdani iti deti nga pandemya. Nagkriswa na di gumiluwa ko pa ado deti pakontes dati pandemya. Dani. Ket amuyo di Amerika malagip yo di Twin Tower tragedy di New York. Nga di aeroplano ket binumbana di building nga ato tinatay. Ket ato tirimwar nga damdamak. Nabuyam ti telebisyon di napasamak. I-report na di napasamak.
Game adda dagiti mannani nga nagdiliban da di Amerika nga nagdani da may panggip di eh. Nga team presenter da di dani na saan lang nga di nakita da, saan lang nga di na-obserbar da nga nagadungan na tayo. Kinutukot da, di dani da, apay ngamin nga napasamak dedoy. Nga binabalaw dati Amerika bay, nga adamit ngamin guilty sa Amerika. Di dani da, iso nga, digijay nga dani iti ko natayon at the social relevance na. Ket digijay, gapo ka digijay nga panangdani da, nag-ignite ti administrasyon ti Amerika. Ka, medyo guilty damit kami sa pagpartuatan ti adung armas Amerika, deta tibyak ta. Kasjay, ken amoyo ni Neruda, nga ti paborito na nga dangdaniwen, ket dagiti sakit itigimong social ills. Aramatin na kita balikas na, di kita tanyo na, tapno, riingen na. Ha? Riingen na, dagiti agtuturay. Ket ni Neruda, na-impluensyahan na po. Dagiti agtuturay. Gaputi kinabileg, iti tanyo na. Riniing na ti konsensya. Di jay kinonsensya na dagiti rinoker akapampanunutan. Inan-anungan na dagiti di katatawan. Dagiti korap. Ya. Gapo ti kinabileg iti daniw. Makatulong ti sosyedad iti daniw. Ya. At dapat iti Guatemala. At dati nabalot nga mannaniw. Isa nga puwet, balod na. Natural no mannaniw ka, when no writer ka, kasapulan ti papel. When no lapis, when no bulpen. Agpagpakasi. Agpagpakasi di jay, nga ijay pagbaludan, tumawat iti sa nga piraso nga papel. Uray lapis dita. Pangisuratan lang andang inikan impinaidaman da. Tinaramid na dito idi adda digit kay warang styrofoam nga nanganan di jay. Nangala di jay. Ket DJ bato nga babasit nga naburak-burak. Iso ting kitikit na kada DJ styrofoam iti daniw na. Nga iti mabasa da di jay bensahe na naramid nga nang riing iti sosyedad iti Guatemala. So nga makita yon ti kinabileg iti daniw. Santay nga tagibasiten ti daniw ta mangriing iti tao dito. Mangriing kadagiti maturog garik na. Ken dito yung kinabileg ti daniw ket tapno maamuam iti mapaspasamak iti sa lubungan. Ket ikurit mo anya ti ko na idi ni idol ko nga Reynaldo Duque, Diyos kalwan na. Hindi adda seminar ti bigan. Adda di tiyempo nga naging inom kami. Kaya ti pagsasalitaan mi laing ket DJ laing na ti short story, multi-award writer dito eh. Sungatan ti kaduan ti nangabak iti panagdaniwan ken panagsuratan iti fiksyon. Bueno, short story. Saan lang Ilocano, Tagalog, nagadukit tinabak na nga Tagalog. Ket ti ko na may panggip ti daniw. Nga deti ngamin panagdaniw ko na panagkalautang ti kararwa iti universo wenno ti sangalubungan nga magsagap kadagiti napapatay ng minabras. Deti kararwa ko na kasla agbiro. Agkalkalautang kas di panagdaniw ko na. Ken sa balimet ti definition wenno kay ipapanan ni Peter Lahulyan deti kalugar ti Ilocos City nga may samet nga idol ko deti ti panagdaniwan. Naglalo di damo ti somrek ti Department of Public Information kaawam pa siya ni pag-publish tayo di. Nagadala namin di gito ti ko namit ni Peter Lahulyan na patig ti daniw ko na ta ken narigat a mabirokan ko na tati ko na ket tapno mabirokam ti daniw masapol nga
dalya sa atin ti pito nga karayan. No madalyasat mo tapito nga karayan ko na umuli ka iti pito nga bantay ko na natay. Agasim deta. Ket iti tok-tok ti may kapito nga bantay masarakam ti maysa nga mannaniw ko na nga tumangtangad iti langit. Agdungdungaw. Ken agkatkatawa ko na. Kasya di pa nangiladawan na iso nga narigat. Itibtaniw ko na. Kasla kasya ti kayarigan na nga napatig daniw ta ado digiti pagrigatam. Ado digiti nasken nga sang atem diti nga biag. Kasta ti biag. Idaniw kasla biag. Masabol nga ado digiti dalya sa atem nga dagitoy karayan ureno nadawel ken ulyen ti bantay kasanoman ti kagato na ken adda diti masagrap mo nga agsiyatan ton no atong palita. Kaslamit kini diti panangiladawan. Jadi damok ti agatendar iti literary seminar ti Lawag City. Nga dakiti radyo iti DCJ Lawag. Nagatendarak first time ko tasak namin ti PIO da DJ Locos Norte ti Gumil. First time ko ti agatendar ket kuna ni dati idol temanen nga yung manong Johnny Hidalgo nag-lecture ti poetry. Ti kuna na jay nga kasla digiti lecture digiti duwa na itayen Daria ken ni Ariel. Nga masapol nga maaramat ti 5 senses. Ti dani kasdimit lang ti lecture ni manong Johnny di. Saan lang nga di makita mo? Masapol nga DJ mangigam. DJ maangot mo. DJ mariknam. DJ maramanam. Saan lang nga makita mo? Iladladawan mo. Kasi ti pangyarigan ni manong Johnny di. Ket napintas nga iladawan ni bubun ko na idi DJ nga lecture na. Ket idi dakti Department of Public Information. DJ met ti mo na nga panangatem ko ti banawag. Ket ti pinaulwak iti nagtawi nga iti bubun. DJ baga na nga DJ makitam, DJ mangigmo, DJ mariknam. Para manam jubbog na no. Inaramat ko DJ nga elemento ket rimwar nga major poem iti banawag idi. So nga digitoy napateg ko na tayo iti Daniel. At dito ket bang patawag ti ni dumdumang arit na. Ya? Bang padaiga po, bang papintas kadagiti sermon, musika. Ya? Inaldaw nga panagpapatang tayo ken makatulong kadagiti estudyante tamadaan dati vocabulary. Dijay, kita araling Pilipino na kinam digiti pakpakat dapay nga daniw nga Ilocano, Tagalog kita. Ket DJ ti adu ti masolsoro DJ agadal no na isurat ti wenno na indaniwan. So atay ko natay ito nga digiti twinkle twinkle little star nga DJ kasay. Dakkel ti may tulong ditoy. Ket babaen iti darniw talagang it creates imagery. Iti ang panunot ka DJ ma-mental exercise ka. DJ ken DJ makatulong itinaldaw. Tay ko natay tayo agbalin nga therapy. Haglalo ta kadagiti nga tiyempo ti pandemya ket nagadu tinawawanan ti pampanunot na. Nagadu ti nagsusay din. Ket no makabasa ka kami kadagiti quotation nga nagpipintas nga quotation wenno dani. Mabang-aran kami ket nga rutere may nga manani kasla angin nga ansem. Deta ti biag kunana. Dagita ti may danon tayo nga no apay nga napateg iti daniw. Dapay deti inaramid ko nga daniw nga Ilocano. Game DJ ket may panggep iti
na social relevance na eh. Iti may panggip kini sino tamaan na. Jay China, Europa, Amerika, amin a nasyon ang dungaw na. Coronavirus ket nagsaknap. Dagitoy dilata, isap. Innagaw man dagiti sardinas, ora pay noodles, ken tuy bagas. Makita yun di Jerime. Nabalimpay nga mapanti dani parobit ito eh. Kung na to, tuy amelioration pagriyan. Tuy 5,000 dan insugaldan. Alcohol damiten ti Ginebra. Di dapay ang bugot imadan. Quarantine, lockdown, in tay soroten. Tay awan, face mask na. Wala na to'y, di kayo rumwaren. Agyan tay, laingen, balbalain. Social distancing man itong palin. Agbabawi kapintas the music na eh. Corona virus ket nagsaknap. Dagitoy delata naikisap inaga kita ano. So nga nabilig ti Dani yung natin ta mabalin mo kami ka. Mang Ben, sana all nalay nga Well, mabalin ti question to dito eh. Pero ako sa outdoor. Ayun sa outdoor. Yun kayo sa moderator
Mabalin Kapsat Zonland TV. Ibabam lata da ita premier mo tatamsakan tayo. Siyempre, madami ko na tulad si Panig na one half like twice. Kaso, mga dali. Masanib kaming gatko eh. Nabangabak ay lumabak eh. Diba? Kasi mga bagasudaran eh. Sabali nga issue na di ka rin isalit at danin. Una na isalit mo kapag kami ba yung kalahin na. Let's say, lumabak na talo. Kasi danin mo, yung mga ka lang. So, medyo narigat para kanya nga natawag sa niya yung maatim. Kapag nalagay technical na environment. Okay, thank you Manong Ariel. Sumarunong sa mga narinig. Na nakadasak na agkurado sa pagdaan. Kasi siya nga tisal sa lodsudan niya niya tinapon no sumisada niyo mga ba si pasalip pino maipablock yung banawa kasi mga iti kanyak bat ngayon kat iti tunggal horado adati unless nga adati naka-prepare niya nga criteria nga nagapo iti sponsor kas pangarigan wenno iti nga organisasyon unless ang adati kasjay adati criteria ket isu ti surutan ti horado no awan ket jay individual nga ko individual nga taste iti horado ket adno kas no shock nga sursurutok latta kas pangarigan di ay criteria ni na imbalakad ni Edith Tiempo na National Artist for Literature nga di epektibo nga panag-usar na ti metapora, ti imagery, iti lingwahe, di mastery na iti lingwahe nga han ko unay mo di nga seryoso ta pagarap ko mat ngay kat ko mas apol ko mat lang nga master di language ayan ngum dagiti nga ka dagiti adati basyak mat lang nga dagiti di convention nga kunada nga isumot lang sa ti usaran daytoy palang ka kasjay di pa nagusar na ti lingwahe isu ti kita no agkurado akit pasali di ay. Thank you, Ria. Ni Sir Ben, nag-agururado mo dito ti paspasalip. Dati sa lunsod mo itay John Lee nga apay nga saan may pambis ni Panawag. Ken apay handang mga bak kita nga taning. Iko na tayo nung amin dati kinapatig dito mangi-publish ka kuma when mangi-contest ka. No di contest ko makita tema na di saya atem digiti balikas mo tan ana gagangay handa ordinaryo nga balikas terawa kay magari gamit tabanawag ko no tap no may makai-publish ka mangpili ka tinapintes nga tema ken di na siya ti panaka tratar dagiti balikas eko na rod ni Ariel get lima nga wala ito 5 senses tera maten kita kaduan na minuhang kan i-publish kita when anya man nga pagiwag na gaputa sa ammo nga idaramat di lima nga balikas di idandani mo lang di makikita di mo obserbar mo ngem di mo inanag di subject mo anya ka diti mangangot mo kadeta anya ka diti maramraman mo anya ka diti mangmueg mo
saan lang nga di makita DJ malingag mo. Ken pilimiten dagiti balikas tapno may pablata ka dagiti pagiwarnag kas di banawag. Ket no DJ pan naki-contest bet. Napatig DJ nga talaga tay ko natin ti kararuang amin ti dani ken no maki-contest ka. Sambit ket nga dagiti readers ti panonote mi ito dagiti horado. Pag bilibem dagiti horado no maki-contest ka ti dani ken adda bukod mo nga bokabularyo nga dagiti nadatagsen nga balikas. Kitam dagiti balikas da da Ariel ni Roy Aragon. Kitam dagiti balikas ta no ni Ray Doke kita Johnny Hidalgo. Asal ada ti gumatang kayo ti Banaw, gumatang kayo kada ti Lipromi ti Komil Pilipinas nga nakaupunan dagiti napipintas nga dali. Binasak dagiti dandani ket nakita nga adda dagiti balikas nga napintas O kas pagarigan dati naling dati ko ni dati Rene Boy Abiba. Adda dani na nga magustuak nga kunana ket sika ti sapsapulen ti agbibinig alasag ken nalamuyot atultulang agtibayo abarokong ken nabara aparagpag. Agasim digiti kasi nga balikan. Adda diti simbolismo, adda metaphor. So nga no, agdanoy kayo ken no kahit ti makisalip agaramat kadagiti kasta balikas. Ibagi binagi ti baluden ken kawar kadagiti napulipulan itisiit ibain-bain kadena damor alambre ken landok kagdatlati digijay adda simbolism namin digijay kas pagarikan ni Roy Aragon DJ markakan nga dani na git kunana ni Roy get bay anak nga ronawen ti asido ti bagis bay nga balinak apapait kunana digijay kasi dani ni Prodi Padios dito pa iti mesa nga napipindas digiti aramatin nga balikas iti tani uta kunana deket dagiti tapok ti inakop na atobot ti kapututan tanamitimin na kadagiti lunod ken kita italunasan agasim digijay ni masayag ti bangkay isiknet ket ilubong nagalinda daw ken nagalingaget iti panakaimatang na tiba-tiba. Kakas jay dani saan nga dete prusa nga iladladawan mo lay mang panunot ka iti dete kunatayon nga imahen imagery tapno napintas di dani mo mga bak ken may pabla. Jolly. Thank you, Sir Ben. No, mabalintay siguro nga i-summarize na isang sangayan niya. Masapol nga unique and specialty dani nga ipakisalip, yun nga ipaglaap. Can follow up ko DJ ko na ni Manong Ariel de masapol napudno iti bagi ken iti mangbasa kasi kadagiti imbasa ni Sir Ben. Sa nakapudpudno da very sincere dagiti imahin ken dagiti metapora. Yaman kami saruno tay garod adu pa iti saludsod ditoy saruno tay daytoy manipod kini kabsat nga Rosalie Calpito imbaga na jay met kani imbaga ni Ria Itay nga jay agpampanunot arik na nga agpampanunot. So nga ti follow up na, mabalimot a follow up ka daytoy ina mo nga saludsod, masapul ka di a coherent dagiti imahen wenno imagery nga usaren iti panagdaniw wenno panagsurat iti daniw. Sino ti kayat da umuna ita? Coherent. Bueno. Diyay lang. When masapul nga coherent diyay imagery ta inaganan haan lang nga coherent haan nga jay kunada nga naganan nawawara jay ada kami dagiti dani nga nakaad-ado ti images nga ibagbagana iladladawan na ket iti kanyak
may mayat sa no uray may salang mino may salang nga metaphor iti kunadangay nga central metaphor iti may nga daniw tapno somehow maawatan ti agbasa ya di ko na malagit ko idi pasnaan idi ordaneta idi jay makuna nga isuti mang angkla iti may nga daniw di central nga metaphor tapno nubasaan ti may nga reader ngay kat adangay ti maporma iti panunot na nga may sala nga imahe nga di may sala nga imahe nga di nabagas yeah. Napnoy ti meaning ngamin no adu-adu ngay kat nagadan matikaw ma-confuse ti may nga reader iso nga when masapul ti coherence diay kan kasjay ti kasat no nga ma-achieve ti coherence uray may salang image mino may nga metaphor kas pangarigan di patatas ni Sir John Lee niya metaphoric kan symbolic sapay niya nga inyarig na di patatas iti bulan niya kasanga kasjay. Thank you, Ria. Sino sumaruno kanya yung Manong Ariel, Sir Ben? Ben no umanay di ayan. Okay, gusto dati ko na ni Ria nga mabalin nga kuriherem DJ simbolismo wenno DJ imahen itidani. Pagkada na pinpintas pa nga imahen nga maaramat mo nga maibagay DJ tema. DJ, ikam ti nga pulong nga imahen, imay nga dani pa-over. Kasla ko mapanaglutuan din ti naimas nga masida. No, adunay ti rekado na. Kam ti bitsin na kada magic sarap ka naglalok kada ti lalok mo. Sobra ti imas na when no awan tun ti imas na. Kasi di ti panagdani. William Laing non niya di tema pang panunot ka ti mesa wenno duwang nga napintas ni Mahen. Ket no madiri jay kasi sakbay agdani ket panunutin mo ket no anya ti tema anya ti aromatic na simbolismo nga maibagay di tema anya aromatic nga imahen nga maibagay di tema sabud kan ti napintas ko balikan. So nga nasken nga kurihiren DJ imahen. Umuna ikunakon ibasar mo DJ tema ken no anyat kapintasan nga imahen nga aramatem tapno makapataod ka itinapintas nga dani wenno tikunadan ko promise pa wenno pagsali. Dahil Ma'am Ana, paki-unmute human ni Sir Ariel kanino. Ay. Ana, paki-unmute ka nun. Ayun. Yun Siguro, wadi coherency, masapol natapon nga dalawag, ang susunod tutulos. May isa kadagiti number one nga problema, personally, problema, kadagiti makawat kung matandaan yung tipandawag. Malabo dahil di metaphor and duwa ti saludsudok no ko napudno ka dito ti manani o kalilang daniwan na and nagkamtod ka dito kabalan ngamang palawag dahil metaphor na ti daniw na dahil ti saludsud ko no ko so nasaysaya nalawag matlang tapno aglalo ka da tayo nga manurat ng Ilocano kalikagom tayo nga ko nga orikas kasano makapagkikinawatan tayo babaan ti Daniel na kumbaga kasala saan tayo nga parikuton unay tibiyag dito kalmaysa rabbit ti art magkikinawatan tayo babaan ti Daniel and kadagiti na palbalabas makikita tayo nga doon nga kastiga ng Daniel talaga kandi nga taga makabaal na yung writer nga kapi nga kastiti pa nang isurat na iti Daniel na so
Sasayan mo lang ng dalawa, kinapudno kahit idani mo. And ita nga malaglagim nga adto dagi dani nga number 1 na di ba? Number 1 na dagi dani da. Dahil ti panungusar mo naglalo no agusar ka ti adwa metaphor uno kahit mo manin iti sabali nga tamusan nga halo-halo. Number ka. Dagi kasi di ba? Number nga pangipamusip pasimudaag mo nga sabali manan nga tempo, sabali nga may tapor na ito, ibabasa mo, sabali nga persona. Siya kumbaga tulong mo titiriter na dyan silang. Nainakpay. Tapno kas siguro tulong ka digiti pagbabasa. Di kung kuna tiniriya nga ako nga central metaphor. Dapat may isang adani nga mabalin nyo nga suki-suki. Nagyay ko dati dani ni Apo editor from Baud. May mas ti marunggay nga malalaan. Kaya lang malalaan nga marunggay ti metaphor na yung nagano digiti messages nga kayat na danon. Nga usually may papamot iti panangiburay itinuan niya ka kasi mo ti marunggay di ba saan nga may ibusan iti burburay kada tayo uray na daw mga ala iti dingdingan tultuloy naglawag di metaphor na ang kamatikaw. Miss Anna, paki-unmute ni Sir Junji. I-unmute yung host. Sorry. Okay. Thank you kadagiti speaker tayo. Sakbay nga mapantayo kin ni Apo William Labtis. Adaman daytoy imununa nga saludsod pag may sakit daytoy talon ta pakyawan papadan samot ti pakay sumbatan ng daytoy manipod kada Warren Soria ni Apo Edmundo Bisquera ken ni kapsat nga Ray Filimon kunada anya ti kung kuna objectify ken subjectify the subject pakibuksilan nyo man daytoy ken anya dagiti na dumaduma klase ti Daniel ken anya dagiti kang runan ang mga susar adda ka din nagdumaan ti Daniel para liriko iti kanta ken jay may basa laeng. Nadakamat samat dagitoy kadagiti lecture nga mabaling nga i-review tayo siguro basit. Sino ti kayat na nga umuna? Sir Ben siguro? The conceptual poetry. DJ saludsod sa tay kita ikat DJ may basa ken may kanta nga dani kuno sa tay John Lee. Sabat sa nya tinagdumaan ti liriko ken may basa. Puri di kita lirika nga di kita tay kuno kita TV lecture ko tatay nga dani met amin di kita. Amin nga may kanta nanrugit dani amin dito jay balikas tami ket indaniwat. So nga may kanta, may basa dani di kita. Di panagpada na dito dito ko natin nga din kano dito panagdaniwan ngamin talaga nga sabsabali lang ngamin ti haramatin nga balikas kaysa DJ pusa lang ang dami natin iti dandani nga kaslamit lang pusa yung dari mabalin di kita yung DJ nga ron ti pag diferensyaan na ti poetry ken poem di kita poem di kita di nalakab nga makaslap pusa mit lang sabali kami din no poetry ko naman ta at di kita nabaknang nga imahen di kita nabaknang nga simbolismo di kita figurative language at jay kasi di kita kakanta tayo nga inira tayo ianag na at di kita metaphor nga nabaknang na diya pa dyan may sasalusod tayo bueno o di kita kakadwa conceptual poetry ka no siguro ka dati araramidin arbida conceptual poetry.
uh, at the process na concept baga towards the dapanggap na tas jay Inya ti kayat na nga sa ti conceptual. Tama baling ti conceptual poetry nga ikat di ay forma, di ay daniw. Kas pangarigan di ay di pinakasimple siguro nga awag dyan ikat dagi picture poems. Kas nga naggadot ti kayat na nga sa ti conceptual kas pangarigan. Yeah, picture poems, avant-garde nga may sasanga pasalip idi 90s. Yeah, avant-garde poetry, yeah, experimental nga poetry pero day nya ti kahit nga asawa ti conceptual. Abay nga conceptual nga may isang nga tema, may isang nga konsepto, yaramidam ti daniw, may isang konsepto. Yeah, very anya na ganan na broad nga idea day kahit na nga sa ti conceptual poetry. Okay, Garod. Adong amin ti kita ti Daniel, mabalintay pa magbasbasaan pa dagitoy. Isa ron tayo nga rod ni Apo William Labtis para iti saludsod na. Apo William. Kasap no nga ana baka mabaling mo nga i-unmute. Oh, ayan. Ayan, mabalin na. Ben, kang ronana kahit kuman nga kablawan ni Pariben na miss ka di kalman awang ka eh. Gusto dito game punta nga man nani nga Tagalawag kalugarak dito di Ilocos Norte kaddan dito Amerika. Gusto ganan pare stay safe. Pare Ben nang kasladan nang ko itatay nga ti poetry isu ti kangatuan. Paiso dati nang ko nga kasyay. Kasla no poetry no kuna tayo saren tayo ti ulo tayo ta isu ti nangato. Ngem no siyak tagdani yung amin kat sare kat ti puso. Di han nga ron nga kangatuan tapuso ba di oras inusar ko. Salusod ko lang Apo. Thank you Apo William. Sinati mayat na react. Kadagiti speaker tayo. siguro physical lang ako Apo nga nagyan na nagsaadan ti utag ken puso da jay kinapudno na personally ko para kanya katangat nga to jerik na jay panuno so but I think kahit nga sa unti tayo na nga itong form of art nga main umuna nga pamanagnak is nagaramit kay di painting nga balikas ti inusar mo yung painting kami usar mo pintura makita human eye mo makita mo dayay produkto ti art mo yung no poetry kami babaan ti balikas nagipinta ka iti image so and may sapay babaan ti balikas the music na yung kung animang benta tayo nga ako nga kaduan nga kangkanta poetry so uray na awang pa iti melody na nabasaan dito ti may isa kadagiti talugading sa guday dagiti dandani ni Apo Ray Duque nabasaan dagiti dandani ni Apo Ray Duque the music na nasursurutan na dagiti nasking kasurutan iti panagdaniw nang runa iti sesura masapol nga at dati pagangsan dagay linya dagay agkakaaw nga balikas basam as poet kas daniw kat ko mangag mo mariklam nga da musika dagay daniw nya pay aglalo dagiti itawag lang judli dagiti poetry nga kipila physical nga langada kat magitan mo yung gidandaniwan na sa daniw ni
siguro ibagbagam tatay kapsatriyan ako, dani ni Apo Daniel Lesperos. Nagdani may pag-iti pedicab ba na yay? Pedicab or cruise? The Cruz. Inan course ni Dani na. The Cruz. Inan course ni Dani na. So, makakitikit. Dahil yung nanay yung kitikit ng cruise. Nubasalam dahil gay, may papaniti patay, may papaniti aming babanag, may nakikiti panagrigrigat. Actually panagrigrigat. Sakripisyo, cruise eh. Kristo. Sakripisyo, niya pa itiwa, panagrigrigat. Dahil iti makitam. Iti dahil ka daliw. Dahil yung ipagbagatay na tayo, masapon na coherent ka. So, at the cruise ni Jai, sa mga ekspektaran nga, at dalagi sabsabaling yung pailalao. The pay follow-up question ko, no, at datay philosophical point na di may sangadani. Ano philosophical? Sila philosophy na. Kasla usaren ti rason. Tatay ko natayo kat ti no philosophy ko natayo ti sausawen ti logic. Kat ti definition ti logic science of correct thinking. Diya ka mo no. Science of correct thinking. When data ti meaning ti logic eh. Science of correct thinking. So nga ti saludsudek no at the philosophical point na ti poetry. Sumbatan ni pare. Okay. Sumbatak man di saludsud tigiyan ti amo ni Maribilla ket talaga nga compact dito itelo okay. Ay di manager teo ti public information ni Jai Somet ti director kini kay di Jai so di nagkiyan compact mi pare William okay. Di saludsud na ngay muna tatay ket apay nga DJ Dani kita tatiolo ket pusumet kararamatik kuna natay eh sumbato ti DJ te kuna tayo nga ti Dani akas kangatuan nga format ti literatura gaputa aramatem ti puso pagsurat ka aramatem ti ulo wenno di utek mo aramatem ti ngiwat mo ima kada pangrik na asje ti Dani saan lang nga DJ mariknam ti puso aramatem DJ 5 senses ada di 6 sense ka kunata DJ ti Dani no apay nga ken DJ panakaramat gitu nga roden di kahen kada simbolismo when ti Dani get check na ti filosofya logic kada ko so nga ron nga highest form of literature eh di mo tayo mo kakilyan di tayo kagumilan ngano apay nga banwar nyo sa Rizal gapo tay sunaget na lay nga man nanin di tayo kadiyam mo kan nga gapo ta Dr. Isona ni Dr. Jose Rizal babaen ito ang immortal nga danyo na no limit hangere ken el filibusterismo DJ ti nang pakintayeg kaditi mga dipen nga oray dagiti Kastila tapnon ti filosofya mo DJ logic ken nang laban ti social ills dagiti dakes nga aramiden dagiti nadangkok idi nga Kastila kadiji ti nang riing ti revolusyon ako. Hindi. Gapo ka digiti nga Dani na ni Dr. Rizal. So nga napatig po na iti Dani di as the highest form of literature. Nga digiti naka pilyan ni Dr. Rizal. Gapo iti Dani na nabilbiling ni Bonifacio kung natin yung defend is mightier than the sword. Kung natin yung Griyak ka? Apay nga nila dito yung kampilan when may espada get ano namit lang when deta pluma ko ma gudasin na ngem niya diploma ngamin babaen itugot diploma na aramid dejay no limit ang here el filibusterismo nga dejay tinamagbalbaliw ipagilyan tapno magunod na iti waya-waya iti pagilyan nang parisik iti revolusyon kontra kadagiti mangidadanes nga Kastila. Ijay so nga magita yung di kinabilig ti Dani akas kangatuan a forma iti literatura. Jadi Pinagpaiswanan na pare Ben kat idi adak ti serbisyo kat
ang armas nga paltog tintada kanyak no diket ti lapis ken papel. So, yan. So nga, nabilig. Nabilig Pero naling nga rin ito game ko nga eh. Okay, yeah, John Lee. Thank you, Sir William, ti panang i-share you ti experience. Kinda kita sa ludsod. Sir Ben, may sapi siguro nga sa ludsod, baka may turong dahil ti kanyayo, siguro nabiit lang. May naigmala dahil ti simbolismo ken ni Jose Rizal, dati dinamag ni kabsat nga Jonathan Torres, sir, no anya ti no kasano amang isimbolo iti kina Pilipino dayday nadakamat yu tatay akat tukong. Okay, DJ, kay ko nakitain nga no apay nga naramat ko dito katupog. DJ, entitle ko DJ Laban ti Arpapil, ti tema na friendship ang naggagayem. Ket idi ang pampanunutak iti kapintas nga panangiladawang ko, ipanaggayem. DJ, adda nakita ti Jaryo nga DJ Filipino Phil American Friendship Day, July 4. Ket DJ inaramid nga karikatur ko nato. Iti DJ editorial ni Filipino wenno ni Juan de la Cruz nakakatuhog nga nakapulo barong. Ket DJ kalamlamano na ng Amerikano damit kalum na ken naka-stripe ti simbolism ti katukong sikaket may sa Pilipino ka. Di tabungaw nga pagkalugong di ti simbolismo ken di pulo barong di simbolismo ti Juan de la Cruz wenno Filipino. Ket no di met stripe nga bado na simbolismo ti Amerika ni Uncle Sam ta di waya-waya bandera ti Amerika ket adda stripe na. So nga no hangkumet nga entitled ti ko ni Filipino ken ni Amerikano friendship ti medyo saan nga nabakit nga title. So nga di nga simbolismo impangkon nga tikat tukong ken ti strapo. Dijay. So nga di ti simbolism. Oh, dijay. Okay, John Lee. Thank you, Sir Ben. Adda pa may sa ludsod ditoy nadakamat yu tatay da kayo atalo no nabaknang a bokabularyo ti kasapulan. Adda ka di Ilocano a diksyonaryo ang makatulong iti panang pabaknang iti bokabularyo saan laeng kadagiti agtarigaga manurat no di para kadagiti ubing tatak. Manipud daytoy kini Lito Hilidon. Nya dagiti diksyonaryo ang makatulong iti panang pabaknang iti bokabularyo. Adu. Adu. Nagaduda. Nagaduda. Kinapudno na isang bata may panggap iti bokabularyo niya. Naladawa ka nagsursurat iti Ilocano. Iso nga ti ko nang karod nga ikat limitado ti bokabularyo. May panggap iti lengguwahe tayo nga Ilocano. Iti ingkasta kay ididamo nga ikat gimatangak iti Ilocano Bible. Iso ti nagsursuruak nga damo. Kat manipod idi nga ikat agkolkolekta ako ti dictionary. Adati siguro 5 nga diksyonaryo nga ususarot. Pati pa jay online nga ni Rubino. Kat ususarot. Kani agkawili, kani naganan jay green ti cover na. Nga Ilade. Ngun na ita ususarot mo laong. Kan dagiti nalaka nga pocket dictionary ijay nga magatgatang iti bookstore. Kolekta kamin. Nya, uray nangina, tapno laang maadal ko ti adupay nga bokabularyo. Ken i-emphasize ko mo lang nga dakkel nga banag ti panagbasa iti libro nga Ilocano. Ta oray no limitado ti bokabularyo tayo, no managbasa tayo, oray no agparparigat tayo nga maawatan no nya di basbasaan tayo. Basta
wala kayaton tayo nga adalay nga ikat maadal tayo makasurat tayo ken no dagiti para ubing nga daklaan mo no adati diksyonaryo nga para ubing di lang Sir Ariel. Gusto ko na ni Kabsatriyan ako ano nyo dagit yung available nga dictionaries nakabalin lalo no talaga nga di pa nag-Greek na tayo kat nagpupurang di vocabulary tayo makatulong and as much as possible agurnong tayo kada dagit ibabasaan nga nga Ilocano Banawag, libro manipod iti Pilipinas, Biblia may katlong sarang tayo ang kanayon ti Ilocano di pa nagsari tag Ilocano tayo lata post tayo nag-post ka ti Ilocano nag-comment ti Ilocano marugyan ti conversation ay niya tiket na sa tayo ma'am tumutin ay baga nga balikas makatulong tayo and kas ko na ni Kabsatriya nung talagang kagumaan tayo nakinapod na kaduhan ka digiti akon digiti kasadara nga Ilocano writers itagad nang rugita nagsurat iti Ingles ni Family Grito, ni Sherman Penosa, ni Maiti Racing, ni Ria Rebolledo, Julie Lasaga, sino pa yung daduma nga talagang susurat at English kin Tagalog marigatan na Ilocano nung gabuti pa nang encourage tayo kinigiti kakadwa tayo iti Gumil nagsurat tayo iti Ilocano and talaga yung kagumaan ng masusunod na iti lingwahe tayo uray na po Juan Hospital Junior sino yan nang inadal ti Ilocano na so kasi yan nga talaga uray na kami ti Banawag gabuta mamano kami magkikita nagawit kami ti Balbalay siguro malaksid kini Manggani Asunsyon na makawat iti Ilocano na di ba ito Tagalog dito balay ano da dumada kami ti Banawag at nagiging malagim nga balikas so talaga ako challenging ag-struggle ka yung kasi ti mas naman no talaga kaya mo tigbalin nga manurat kahit mo tigbalin nga manurat para iti Ilocano manurat nga Ilocano talagang ang datay nga may iti sitwasyon nga ko ang datay nga may iti sitwasyon nga saan nga favorable para ka digiti regional language so karaman ti karet. Thank you, Manong Ariel. Si Sir Ben siguro kinag-question na awan iti bukod ko nga libro nga diksyonaryo ti Ilocano, Tagalog, English. Game siya kinangaramid ti bukod ko nga diksyonaryo iti Ilocano. Nga maaramat ko iti pennakisalit ko iti short story, poetry, iyay. Tawari sakit di kali sakit sa balmet lengguahe ti susarit di William H. D. Small Paper Mitali. At di panag-gumil member ko laing idin ket di kinakatulong kanya ket ti teknik nga ramatin tayo o digiti dumdumik tata no kahit ke makisalip ka digiti mangabak nga short story wenno mangabak nga poetry kas ti aramiden nyo. Teko na ni Ariel basa ka ti Banawag okay di yay. Yan no nagbasa ka ti Banawag pilyen dagiti napipintas ka danoy di jay. Saan nga amin nga danoy ket kunem no adda na bileg nga danoy nga nakitam i-file mo. Dayjay napintas nga danoy mangkita ka ti balikas nga sa mo nga mo di ka ipapanan na. Tano di pa nakaramid na ti danoy adda di balikas nga isurat mo di bukod mo nga diksyonaryo nga daytoy kay mabalikas ket napintas. Agurno-urnong kan amin nga mabasang ti Banawag nga danoy wenno short story mangpili ka dyan kita balikas nga samo nga mo nabibileg di kita ikunadan nga balikas nga daan andog na. Digay.
ket no na kung mon kinakatado di may sa notebook namin kanya giti ket di damo ti magikon contest kita ket adda inoktom ko nga ko giti writer nga nalalaing na kasabar at ni Hidalgo Johnny Polong di giti nalalaing nga poet ta ado di giti pinangabak da nga pinilik di giti napipintas nga balikas nga jak amamut ti meaning na sa kalon na moanen idi mabasak di panakay sentence na ko ma di short story ken di linya pilyan nyo, ibukod yung dictionary. Ket no maki-contest kay ton, no at that tema na, mangpili ka dyan balikas nga may ibagay di tema. Di dyan natagsin nga balikas nga may ibagay di tema. Aglalo no te contest ko nagkaroon, masapol nga pagbilibem ni Jurado. Amit ka ni reader ket. Ano makita nanto di dyan tani, ay nalaing man deto yata, pinapintas man deto ay narapat na nga balikas, tiyak pigit abot meaning na di ko, nanto ni Jurado, nialis mon ti alipospos na. Nan ano nga mon iso nga digit bilig na ko na tayo nga no agbasa ka ti bandawag pilyan di kapintasan na balikas pamudye bukod mo ka dictionaryo gumatang kamit gite libro nga yan ti libro ti nangapabak mangpili ka di gite na balikas nga napipintas ngem mo ako nga si bubukil ang di linya DJ laing balikas nga may sa balikas iti aramaten ka DJ nga tema DJ sikreto iti mga bakatidani when short story ta inaramat mo digidi nga balikas at the imagery na at the symbolism na at the metaphor sigurado nga nakil na may tulong king ka DJ bukod buka dictionary nga sikati nang sagap ta ore addang ka ti libro nga vocabulary nga nakatado di mo metamot pagaramatan na when no sa moment nga maibagay di suraten di mo metlam mo aon serbina Dijay, so nga dijay isikreto nga tip ko kada gitay panggitnan to ti lungaban short story when poet di agaramat tiyo kada gitay nga balikas nga naidumdum mga balikas mga anong balikas. Dijay lang John Lee. Thank you, Sir Ben. Ito nagpintas, nagbabagas na ito balakad. Nagito speaker tayo. Baka ito no sumaruno tawon, adun to ti mapatanor tayo mananiw. Adun to ti pagpilyan ti banawag. Hindi kiti pasalip. Kamat ayun ti chatbox tayo, adan tumot ti padaanan tayo, dahil ti dictionary ni Apo Rudy Contillo. Ano? Iti Ilocano. Ken malaksi ti dahi taado, magpay so ti pimuaren na ipablaak dan dictionaries iti Ilocano. Biro pa nyo dagita. Agyamang kami, kadagiti talo, lecture tayo. Iyawat ko man nga rod nga isublikin ni Ana dahito pa nagiturong. Manong Ben, Manong Angel, Erasio, ito ng Ginayo, ito ng Lutan, sa Patasan, sa Tilo, at sa Manil, sa Manila. Manila, meron sa mga announcement para ka ba ito malat? I-share ko na wala. Kung ba yung i-share ko yan, into mo malat, at ito lang sa mga upat. Ang ayas, kung isa na guwapo. So, kaya okay, now, one, two, alam mo nila. Naglumag. Naglumag ni Rhea. Okay. Okay, so the one, okay. Okay. So, lang kayo ito ng malam. Miss Ana, handa kayo nga. Ma'am Ana, hanmida kayo nga mangeg. Audio, ano? Ja audio mo, Ma'am Ana.
Di ko rin mangigana. Hello? Mayat anang ada feedback na. Yung magari audio kita mo. Hello? Okay, yun na. Mayat. Better? Mangyagdakon? Mayat, Type 1 man kakabsat no mangyagdak. Type 1 man iti chat box. Thank you. Okay. Manong manggayo may adda announcement yo sakbay kong ipakita dito yung schedule tayo intun malem. Yes, muna na yung anak, yung manak kadagiti lectures nga nangawat at invitation tayo para ito yung lecture. So naman alam, kasi iba gani anak tatay, talumanan nga expert ito pinagsuratan, di ko lang lecture tayo, iti sarita. Into no, makalawas sa tinadapayan, no? Into no Lunes, hanggang na Miyerkules, maangay iti webinar, iti ortografiya. At talong lecture dito, into no Webes and Biyernes, at ito matialdaw tayong manurat. So isang open forum, isang open discussion, kadagiti manurat na Ilocano. No? Then, iti culmination tayo na ito is iti aldaw ti pamadayaw, ken culmination program. So, yura ito lata dito Facebook tayo iti Gumil Pilipinas, kadagiti anunsyo, ken kadagiti di malakana. Okay. Dito nga ron ti schedule tayo into no malem. Ngem sakbay naman dayta iawat tayo man dito i sertipiko ti pamadayaw kadagiti talong nag-lecture ita nga bigat basta man apo dito i sertipiko nga mai yawat kadamang Ariel Estabag, Ria Reboledo, ken ni Benjamin Pacris. Gumil Filipinas. Ipaay ti Gumil Filipinas, gumlo dagiti manurat nga Ilocano iti Filipinas ken balas yutaaw. Daytoy sertipiko ti pamadayaw ken ni Ariel Estabag, Banawag Magazine, gapu iti panangipaay na iti bukod na asir ken inspirasyon. Kas lecturer, iti webinar, iti panagsurat ti Dani. Iti umuna a virtual edition ti Dapayan 2020. Seminar ti lengguahe ken literatura Ilocano. Ken nailyan a konbensyon ti Gumil Filipinas.
anaangay babaen ti Zoom live video idi Disyembre 13 2020. Nagpirma Remy N. Albano, Presidente Gumil Filipinas. Kastimet iti sertipiko ti pamadayaw ang maiyawat kada Ria Reboledo ken Benjamin Pacris. Manen, agyaman tayo kadigiti may saman apo nga virtual applause. Ako na lang, palakpakan tayo digiti lecturers tayo. Tayo nga bagbagas nga ikat. Sapay kumatas ko na ni Prof. Junli Itay. Sapay kumata kalpasan na dito yung lecture. Ket ado digiti mapatanor nga baro nga manurat ken digiti madam baro nga mananiw ken digiti mananiw ita sapay kumata ad-adda manen iti laingda nga agputar ka iti daniw ken umad ado kumapay digiti maputar na adani. Dayto iti tay sertipiko ni Ria. Ito yung sertipiko ni Mang Ben. Nagyaman kami manen apo. Dahil iti schedule tayo into no aldaw, mangrugi tayo iti alas 2. Dahil iti met lang nga Zoom meeting room, iti met lang apo, mabalin yung usaren, iti isumet laeng nga link when no access codes. Ti ag-lecture into numalem para iti seminar iti panagputar iti fiction ni Joel B. Manuel, Estela Bisquera Guerrero, Linda Lingbawan Bulong, ken ni intum ag-moderator, ag-host ni Director, Gumil Filipinas Director Mario Tejada. At kikita tayo itong oras apo, 2 o'clock. Thank you. See you. Nag-lunch break tayo nga ro. Agpatok kayo tayo panay. Yes, Ria. Wait, may question ka. Wait, unmute. Yes, Ria, you can unmute. Ria, may question ka? Nag-raise ka ng hand. Okay, sige. Thank you. Iti agdamdamag iti sertipiko when apo at the sertipiko adan to maited nga link ti evaluation form into numalem tapno makaala kayo ti sertipiko i-fill out yun to into numalem kakabsat. I-copy, digital copy. May isend dagiti isunto pa iti basis media evaluation ti pa nakaipadala dagitay kopya dagito lectures dagito yung nagsarita itano kaya dalakit di apo nga mai-share kada kayo. Dagito adda agbibuya iti Facebook Live mabalin niyo pay apo nga i-fill out this evaluation form. Tapno makala kayo met iti digital certificate. Agkikita tayo to apo 2 o'clock. Ngem nakalukat lata diti Zoom meeting room tayo kasate lang apo jay chill music. Tapno hantay maboy. Mabalin niyo ti pumanaw sa kayto agsubli. When mabalin niyo lahat ti ag-log in. So dito met lang kwarto ti usaren tayo into no aldaw. Agyaman na. Yay! Stop ko muna. I'll stop live stream, guys. So we will See live stream you. again this afternoon.
Thank you so much, Manang Minimi Jane. I-live ko to ta manan nung damdama Manang Jane. Mga alas 2 sa kan, mga rugida ulit. So, i-end ko na po muna. Meron na tayong 1 hour. Okay na yan. Kaano Manang Jane na e-certificate dahil? Anya nga e-certificate dahil Manang Jane? JFB page no kati Gumil Pilipinas Manang Jane tipang message sam. Bali in-share ko lang dito JFB live. Dito'y StreamYard. So i-end ko pa lang ta i-live na po ta ulit no mga rugiti ko. Afternoon session na ito muna Gumil Dapayan virtual Gumil Dapayan. So bye-bye muna, bye. Goodbye pa lang Manang Jane. I-message mo DJ FB live no ka Manang Jane. FB live FB page ko na po iti Gumil Pilipinas. So this is Rockstar Clicks. Balik po tayo mamayang mga 2 p.m. or 3 p.m. Basta magsimula ang virtual Dapayan 2020. Bye-bye!